La Dyson V8 Plus es una maravilla de la tecnología. Su diseño inalámbrico me permite limpiar sin enredos, y su potente succión atrapa hasta el polvo más fino. Con su batería de hasta 40 minutos, puedo hacer toda la casa sin problemas. Además, su filtro EPA captura alérgenos, ideal para quienes sufren de alergias. Y lo mejor, se convierte en un aspirador de mano en segundos. Perfecto para esos rincones difíciles. La combinación de su color plateado y níquel le da un toque elegante. Sin duda, es una inversión que vale la pena para mantener el hogar impecable.